Olá, dadeer di'ak, rona-na'in no haree-na'in sira hotu, ita hamutuk fali iha loron primeiru iha semana ida nia laran, ho ha'u Jana Rodrigues. No ha'u Sérgio Silva iha programa Kafé Dadeer, ba edisaun ohin loron 11 fulan Outubru 2021. Espera katak ita-boot sira kondisaun di'ak, hanesan ha'u belun Jana iha estúdiu Mini Museum Resistência, hodi akompaña programa Kafé Dadeer ba to'o nia rohan. Belun Jana, ya, hanesan baibain ita pasa to'o ona fim de semana, iha sábadu no domingu, iha ouvintes no telespetadores balu mós halo viajen ba iha munisípiu. Balu mós pasa sira-nia fim de semana ho família sira, espera katak sira kondisaun di'ak, hanesan ita rua agora daudaun iha estúdiu Mini Museum. Estúdiu Mini Museum, ya, hanesan iha sábadu no domingu, balu-balu halo viajen karik, belun Sérgio halo viajen ka lae? Ha'u semana ne'e iha Dili de'it. Pokoknya ho família sira Dili de'it. Iha Dili. Entaun Jana mak la'o fali. Jana foin lalais ne'e halo viajen ba Remexio, ba suku ida ne'ebé ke dook tebetebes, ya. Mós istória barak. Ha'u gosta iha fim de semana ita mós bele pasa férias hamutuk ho ita-nia família sira hotu. Espera katak ita-nia rona-na'in no haree-na'in sira hotu mós uza tempu ne'e ho di'ak atu hamutuk ho família sira. Tanba ita okupadu segunda to'o sesta, entaun sábadu domingu ne'e ita uza para hamutuk ho ita-nia família ou ema sira ne'ebé mak ita hadomi. Loos kedan. Ne'ebé espera katak ho loron foun ida ohin, sira hala'o sira-nia atividades, liuliu ba Polísia Nasionál Timor-Leste, Forsa Defeza Timor-Leste, alende ida-ne'e mós ho ita-nia pesoál saúde sira, iha sentru saúde sira, postu saúde no mós iha Hospital Nasionál. Espera katak sira mantein nafatin sira-nia pozisi hodi hala'o sira-nia atividades ba loron ohin ho susesu. Iya, di'ak, ba belun rona-na'in no haree-na'in sira hotu, hanesan baibain iha programa Kafé Dadeer. Ami hase'e ona ba ita-boot sira hotu atu akompaña programa Kafé Dadeer. I la haluha mós ita hase'e ba ita-nia maluk sira hotu iha Tasi Sorin. Ne'ebé mak akompaña hela liuhusi live streaming karik, ami dadeer di'ak ba ita-boot sira hotu. Ya, ita hakat ba segmentu dala uluk, hanesan mós ami lee ita-boot sira atu rona didi'ak, depois ita-boot sira hanesan hakarak hatene di'ak liután karik bele hakat ba Diáriu Timor Post, Dili Post no mós STL. Maibé agora ba edisaun ohin ita iha jornál rua de'it. Dili Post ho Timor Post. STL sei asesu fali iha loron aban. Maibé nafatin sira bele update nafatin iha online no mós ne'ebé mak sira fa'an iha dalan ninin sira, sira bele asesu. Iya. Oke. Tanba ne'e ita lee uluk tiha lai, ha'u lee uluk iha Diáriu Timor Post nian. Iha ne'ebá, Jana lee iha loron sábadu nian, ya. Tanba domingu ita la lee, sábadu ita la lee, entaun segunda ne'e ami lee kontinua ba ita-boot sira hotu. Di'ak, iha Timor Post, iha loron sábadu ne'e publika katak, iha headline husi ba edisaun sábadu nian, Baucau Oan aprezenta objesaun ba Timor-Leste Kemen. Ida-ne'e iha pájina dala uluk kedas. Oke, ha'u kontinua ba iha Dili Post nian, ba iha pájina dala uluk, PR Lú-Olo fó pose ba iha embaixadór sira nasaun dezignadu lima. Di'ak, iha pájina dala uluk husi Timor Post, iha sábadu nian ne'ebá publika, Padre Obek, haketak an husi Maromak moris la iha sentidu. Oke. Nafatin ha'u kontinua ba iha Dili Post nian, ba iha pájina dala uluk, violénsia hasoru feto atinje porsentu 38 iha Timor-Leste. Di'ak, iha pájina dala uluk iha Timor Post, iha sábadu nian ne'ebá publika, Munisípiu Dili festeja aniversáriu ho simples. Ne'e iha loron 10 fulan Outubru, ya. Oke. Ha'u kontinua ba iha Dili Post nian ba pájina dala uluk, média sai impaktu boot ba iha identidade nasionál Timor-Leste iha temporáriu. Ya. Di'ak, Jana hakat ona ba headlines ba edisaun ohin husi Diáriu Timor Post ne'ebá publika, dúvida ho kualidade feto iha PN, ya. Entaun iha Parlamentu Nasionál hanesan ne'e. Iha pájina dala uluk kedas. Oke, ha'u kontinua nafatin ba iha Dili Post nian, iha Timor-Leste rejista ona violénsia hasoru feto no labarik, feto atinje ona porsentu 30, ne'e kontinua nafatin iha pájina dala uluk. Dala uluk nian. Di'ak, iha pájina dala uluk, iha Diáriu Timor Post ne'ebá publika, komunidade Auhun hametin memória ho monumentu. Ne'e iha pájina dala uluk husi Diáriu Timor Post. Oke, ha'u kontinua nafatin ba iha Dili Post nian. AMTL ezije governu aselera manutensaun ró Nakroma. Di'ak, ita hakat fila fali iha pájina dala uluk husi Diáriu Timor Post kontinua ba ita-boot sira hotu, sidadaun na'in-ualu sai erói turizmu iha tinan 2021, iha pájina dala uluk husi Diáriu Timor Post. Oke. Ha'u kontinua nafatin ba iha Dili Post nian, 2022, UPM sei estabelese tan postu lima iha Timor-Leste. Ne'e hanesan sira-nia planu. Ita kontinua nafatin, ema riku mak ida ne'ebé hatene simu no fahe. Ne'e iha pájina dala uluk husi Diáriu Timor Post. Oke, ha'u kontinua nafatin ba iha Dili Post nian, populasaun suku Dato 80% simu ona vasina. Oke, di'ak, belun Sérgio, iha bele kontinua. Sin, ha'u kontinua nafatin ba Dili Post nian, uma lisan 38 iha Kaisidu, rejista, rejeita kompañia fábrika simente. Oke, informasaun mak agora daudaun tau iha média sosiál barbarak tebes ya. Ita-boot sira hakarak hatene di'ak liután, hakbesik ba Diáriu Dili Post no mós Timor Post. Ya. Oke, ikus ona ba ida-ne'e, F-FDTL no TNI diskute kapasitasaun rekursu umanu. Oke, ikus ba ida-ne'e. Ba kolega sira hotu, se ita-boot sira hakarak hatene di'ak liután informasaun mak públiku husi diáriu ne'ebé mak ami lee ona ba ita-boot sira hotu, hakbesik ba liuhusi ita-nia maluk sira ne'ebé mak fa'an hela jornál, ita-boot sira bele sosa ho folin ne'ebé kebradu tebetebes. Hodi hatene informasaun saida de'it mak akontese iha rai-laran. Oke. Oke, hanesan baibain, ya, ida-ne'e mak segmentu primeiru ita pasa ona, ita sei pauza tiha minutu balun, depois mak ita bele kontinua fila fali. Ya. Ya, belun sira hotu, ita kontinua fila fali programa Kafé Dadeer, depois ita pauza tiha minutu hirak nia laran, fiar katak ita-boot sira ne'ebé mak halo atividade, kontinua halo servisu ba, maibé nafatin akompaña programa Kafé Dadeer. Ya. Iha hanesan baibain ita-nia bainaka, iha loron baibain, iha na'in-tolu mós ohin, interesante tebes, iha ita-nia bainaka na'in-tolu kedas. Tolu kedas, hamutuk na'in-tolu, hamutuk na'in-lima iha ne'e. Oke, di'ak, ida-ne'e maka tema ne'ebé maka ita sei diskute hamutuk ho ita-nia bainaka na'in-tolu ne'ebé mak marka prezensa iha Estúdiu Mini Muzeu, ne'e mak kampaña Labarik Feto ba iha igualdade. Igualdade. Ya. Ne'ebé ita sei hamutuk ho ita-nia bainaka na'in-tolu, maka Diliana Ximenes, husi Country Director Plan International Timor-Leste, no mós alin Medicia dos Reis, no mós Zenadia A. Santos. Loron di'ak i bem-vindo mai programa Kafé Dadeer. Loron di'ak, obrigada. Alin sira sei moe-moe atu hatán loron di'ak ne'e. Baibain, toman tiha lai ona. Ne'e ita kontinua ba perguntas dahuluk ita ne'ebé mak halai liu ba Plan. Di'ak, ha'u langsung ba iha Country Director Plan International nian, ba iha perguntas primeiru nian, mana Diliana, tanba sá mak Plan International hakarak haree ba tau asuntu labarik nian iha misaun Plan nian? Obrigada. Uluk nanain antes atu hatán ida-ne'e, hakarak atu informa, ohin ne'e, 11 de outubro, loron mundiál ba labarik feto. Tanba ne'e mak kada tinan komesa iha 2012, Plan mak hetan susesu hodi lobi ONU iha Nova Iorke atu identifika loron ida espesiál ba labarik feto. Entaun kada tinan komesa 2012, Plan halo atividade labarik feto hola pozisaun, ami kampaña mundiál Tanba Ha'u Labarik Feto, ne'ebé mak liga ba atu hasa'e asesu edukasaun ba labarik feto iha mundu tomak, inklui Timor-Leste. No agora ami mós komesa ho kampaña mundiál labarik feto igualdade. Atu prepara labarik feto hodi bele realiza sira-nia podér, hodi bele sai lideransa ba sira-nia an rasik no mós ba iha nasaun nia futuru. Obrigada. Entaun bele dehan katak kampaña ne'ebé mak ita-boot sira hala'o ne'e halai liu ba igualdade labarik feto. Labarik feto, sin. Oke. Oke, tinan ida-ne'e tema globál kona-ba saida? Freedom Online, komesa kedas tinan rua, agora ami kontinua. Tanba sá mak ami halo kampaña kursu espesiál ba liberdade online. Tanba ami halo peskiza iha nasaun 33. No ko'alia ho labarik feto 14.000. No hetan katak persentajen 50 liu labarik feto hetan abuzu wainhira sira asesu ba média online hanesan Facebook, Twitter, WhatsApp, TikTok, no mós Instagram. Tanba ne'e mak ami kontinua ho kampaña ida-ne'e. Kampaña ne'e la'o nafatin ya. Jadi ita halai fila fali alin na'in-rua. Bele fó took resposta ruma kona-ba saida mak ita-boot sira hatene kona-ba igualdade ne'ebé mak agora daudaun bele dehan katak ita-boot sira simu. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Tuir ha'u-nia hanoin, igualdade ne'e mak hanesan ema hotu iha direitu hanesan. Ezemplu hanesan feto ho mane iha direitu hanesan. Tanba dala barak ita rona katak ema barak mak dehan katak mane mak bele lidera. Maibé lae, igualdade jéneru. Sira na'in-rua iha direitu ne'ebé maka hanesan. Por ezemplu, iha atividade desportivu. Feto mós, kuandu halai fali ba servisu, feto mós bele sai F-FDTL, feto mós bele sai pilotu. Obrigada. Oke. Hanesan feto mós tenke iha, mane mós tenke servisu, feto mós tenke servisu hanesan, ezemplu, servisu feto nian, mane mós tenke iha servisu feto nian hotu. Oke, feto mane mós tenke servisu ne'ebé mak hanesan ya, la'ós de'it feto oan sira mak servisu todan, mane oan sira la iha. Ne'e mós demais. Ba hori sira luta maka'as. Luta maka'as. Ba kolega feto ida. Goza. Feto mós tenke goza, mane mós tenke goza. Oke, liga ba igualdade. Ne'e importante ka lae, tuir alin na'in-rua nia perspetiva ba iha. Tuir ha'u-nia hanoin, igualdade ne'e importante tebes. Atu nune'e mane sira mós bele hatene katak feto mós iha direitu. La'ós sira mak iha direitu de'it. Hanesan halai fali ba ohin kolega dehan servisu uma laran, no mós iha servisu sira seluk. Entaun ita halo fila fali ba señora diretora, tanba saida Plan Internasionál hili liu programa labarik nian ba ita-boot sira-nia misaun? Lisensa. Tanba saida ita-boot sira hili liu ba asuntu labarik sira-nian ba ita-boot sira-nia misaun iha Plan Internasionál? Ami-nia estratéjia globál iha nasaun 85 ne'ebé mak Plan eziste, inklui Timor-Leste. Ami-nia misaun boot mak atu halo saida, advance realizasaun direitus labarik no igualdade ba labarik feto. Tanba ita haree, maioria iha mundu tomak, hanesan ohin ha'u-nia oan na'in-rua ko'alia tiha ona, dala ruma oportunidade ba labarik feto mane la hanesan. Oportunidade ba edukasaun, ne'e dala ruma ema hanoin dehan mane de'it ba eskola to'o remata, feto orsida kaben ba de'it iha dapur. Entaun hanoin sira hanesan dala ruma halo sai fali barreira ba labarik feto sira para atu bele atinje sira-nia mehi. Ba edukasaun, no mós ba asesu ba saúde, asesu ba protesaun, hanesan buat hirak ne'e realizasaun direitus labarik ne'e, dala ruma ita haluha katak labarik feto mós iha direitu hanesan labarik mane. Prosesu atu realiza sira-nia direitu ne'e mak dala ruma ita presiza atu fó suporta ne'ebé mak espesiál liu ba labarik feto sira. Ita igualdade, maibé ita mós hakarak, inglés karik ita dehan equity, entaun ita fó mós rekursu, instrumentu espesiál ida ba labarik feto para sira bele mós atinje sira-nia mehi iha prosesu realizasaun sira-nia direitus. Oke. Oke, di'ak, atu implementa programa liga ba iha asuntu ohin. Ita ko'alia daudaun esforsu saida maka Plan Internasionál halo iha Timor-Leste atu bele hakbiit liután labarik feto ba igualdade. Sin. Plan iha programa boot, programa nasaun boot tolu, ne'ebé mak iha projetu hamutuk 22. Entaun ami foka ba hanusá labarik feto sira bele hetan direitu ba bee no saneamentu. Labarik feto sira bele hetan direitu ba edukasaun sedu. Tanba prosesu hodi bele sai profisionalidade ne'ebé mak forte iha futuru, komesa iha sira idade 0 to'o 3 anos, 3 to'o 5 anos. Entaun Plan hamutuk ho ami-nia parseiru sira mós hetan suporta másimu husi ita-nia governu, hodi hala'o atividade ne'e. Ami mós iha atividade empoderamentu ba ekonomia ba foin-sa'e feto sira, no mós iha área sosiál, foku liu ba hanusá atu haforsa labarik feto sira-nia abilidade kona-ba saúde reprodutiva. Tanba ne'e importante loos, ita lakohi labarik feto atu kaben sedu, atu isin-rua sedu. Sira presiza iha desizaun ba sira-nia an rasik. Ha'u hakarak kaben wainhira ha'u remata eskola. Ha'u lakohi atu kaben sedu. Entaun ida-ne'e mak Plan halo. Plan mós haforsa empoderamentu labarik feto sira iha área redusaun risku dezastre. Iha mós atividade espesiál hodi empodera sira-ninia pesoál para atu sai lideransa ne'ebé mak di'ak. Ami iha atividade, inglés karik ita dehan Girls Out Loud, ne'e mak iha nia banner iha maun ho mana nia kotuk, labarik feto ho lian ne'ebé mak maka'as, para ema bele rona. La'ós rona de'it, maibé rona i depois ema bele suporta nia hodi bele realiza ninia direitu, ida tan mak Aliansa Labarik Feto. Ne'e hanorin sira atu hanusá sira bele halo desizaun, sira hatene identifika problema, sira iha komunikasaun di'ak entre ekipa, brani atu fó sai saida mak sira presiza atu fó sai ho maneira ne'ebé mak matenek. Oke. Ita fila fali ba kampaña ne'ebé mak ita-boot sira hala'o ne'e, saida be akumula labarik feto joven ki'ikoan ba iha Dili, munisípiu Dili ka to'o iha munisípiu sira seluk? Ami halo atividade ba tinan ida-ne'e, ami halo Girls Take Over, ka labarik feto halo pozisaun iha Dili, Aileu, Ainaro. Ho pozisaun oioin. Ba ohin loron ne'e, dadeer ne'e espesiál tebes tanba labarik feto ida nia sei foti pozisaun Exelénsia Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun. Ne'ebé mak sei akontese iha tuku 9:30. I depois loraik, Exelénsia Prezidente GMPTL. Entaun, aleinde ida-ne'e labarik feto sira mós foti pozisaun embaixadora Uniaun Europeia, embaixadór Austrália, no mós Sekretáriu Estadu Komunikasaun, Prezidente Konsellu Empreza, entaun, Juventude, Konsellu Juventude. Entaun, iha pozisaun no mós rezidénsia koordenadora ba ONU nian. Iha Aileu Ainaro mós hanesan, komandante polísia, administradór. Entaun akontese simultáneu iha Dili, Aileu mós Ainaro. Iya. Oke. Di'ak, ita liga fila fali ba, bazeia ba tema globál ne'ebé maka Free to Be Online. Oinsá PLEIN nia haree ba iha kontestu Timor-Leste ohin loron. Liuliu ba labarik feto sira asesu ba iha média sosiál atu uza média online oinsá, tuir PLEIN nia haree? Ne'e asesu ne'ebé mak labarik feto sira, espesialmente Timor, asesu ne'ebé mak livre, maibé livre ho seidauk iha protesaun másimu. Wainhira ita ko'alia kona protesaun másimu ne'e liga liu ba ita-nia média sosiál sira-ne'e. Hanesan ohin ha'u esplika uitoan kona-ba kampaña ida mundiál ami halo ne'e. To'o agora ami iha ona hetan asinatura online, petisaun online ne'ebé mak ita-nia Exelénsia Prezidente no mós na'i-ulun sira Timor laran mós asina hotu, hamutuk to'o ohin loron ne'e iha 66.800. Entaun wainhira ita asina ida-ne'e, ne'e tama tiha kedas iha Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, sira ninia média. Entaun saida mak halo tinan kotuk, sira husu PLEIN atu konvoka enkontru iha rejiaun haat, inklui Ásia Pasífiku, atu ko'alia ho labarik feto sira. Atu rona sira saida mak labarik feto sira hanoin dehan sira presiza atu halo para asegura labarik feto sira bele asesu online ho seguru liu. Entaun agora daudaun iha prosesu, ami-nia PLEIN Globál iha UK asina akordu ho sira. No sira promete liuliu TikTok, WhatsApp, Facebook, Instagram, sira promete atu kria sistema relatóriu ne'ebé mak rigorozu tebes. Entaun ida-ne'e asaun saida mak PLEIN iha globál, inklui Timor-Leste ami halo. Maibé ami seidauk iha dadus kona-ba labarik feto, ita-nia oan feto sira Timor-Leste. Sin, ida-ne'e dadus mundiál. Hanesan ohin ha'u dehan, iha Timor labarik feto iha liberdade atu asesu média sosiál, maibé nia seguru atu asesu ne'e mak nafatin ita seidauk bele garante. Oke, entaun ita bele dehan katak labarik feto sira ne'ebé mak bele dehan katak tuir saida mak agora daudaun akontese rai-laran, liuliu ba dezenvolvimentu, impaktu kona-ba sira-ne'e oinsá? Hanesan ezemplu ki'ik de'it kona-ba asesu ba média online se karik sira, hanesan ita hatene iha Facebook, dala ruma sira bele asesu ba, karik sira iha foto karik ema ruma ne'ebé la gosta bele uza sira-nia foto ne'e ho ne'ebé mak ladún edukadu, entaun ne'e fó, hanesan fó be presaun emosionál ba sira, psikolojikamente sira-nia fiar an bele menus. Tanba orsida ema asesu ba ema hotu-hotu. Ema bele fó, dala ruma fó hanesan estereótipu ba sira. Entaun, ida-ne'e buat ki'ik ne'ebé mak ita hanoin ki'ik, mas ne'e impaktu boot loos ba sira para atu sira hetan fiar an, para atu bele liberdade atu fó espresaun iha sira-nia Facebook rasik. Ne'e buat ida ne'ebé mak ki'ik maibé fó impaktu boot loos. Ya, tentang otos-otos ida hanesan ne'e sira mós hakarak buka média sosiál, buka kolega. Sin. Oke, ita ko'alia kona-ba iha literasia média dijitál. Ida-ne'e kestaun ne'ebé oras ne'e ema hotu preokupa atu implementa. Oinsá PLEIN nia papél ida-ne'e liuliu liga ba iha labarik feto sira oinsá? Sin, ne'e mak ohin liuhusi ami-nia atividade sira-ne'e, ami koko para atu empodera no mós hamutuk ho labarik feto sira, depois fó oportunidade ba sira, para sira bele aumenta tan sira-nia abilidade, literasia ba dijitál. Ida-ne'e mak saida ami halo. Ezemplu hanesan Girls Out Loud, ida-ne'e hotu-hotu ho Facebook. Ami iha labarik feto liu tiha ona 1000 ne'ebé mak asesu ativu tebes. Sira ko'alia ba malu kona-ba se ha'u menstruasaun karik ha'u sente hanesan ne'e hanu'usá. Entaun ne'e sira iha sente seguru atu ko'alia ba malu no hetan asisténsia ne'ebé mak loloos husi ami-nia kolega sira ne'ebé mak jere atividade ida-ne'e. Oke. Di'ak, ita fila ba alin na'in-rua tanba perguntas ba diretora, ya. Alin na'in-rua hanesan na'in-rua mai ne'e la husu ga? Ne'e agora sira hein hela. Sira hein hela atu resposta. Di'ak, ba alin na'in-rua nian, alin sira iha koñesimentu ka lae ba loron nasionál ba labarik mundiál ida-ne'e? Sin, dahuluk ne'e na'in, ha'u hato'o obrigadu no parabéns ba labarik feto. Ya. Iha nasaun, iha mundu tomak, liuliu ba nasaun doben Timor-Leste. Tuir ha'u-nia hanoin, ami iha koñesimentu loron internasionál ba labarik feto, atu fó onra ba labarik feto hotu, no mós iha loron ida-ne'e ne'ebé maka dedika espesiál liu ba labarik feto iha nasaun doben Timor-Leste. No mós loron ida-ne'e atu fó oportunidade ba labarik feto sira atu hato'o sira-nia opiniaun no atu hato'o sira-nia sentimentu no fahe sira-nia esperiénsia. Oke. Dala ida tan parabéns, parabéns ba feto sira ohin loron, iha ami-nia loron, parabéns. Oke, parabéns ba kolega feto maluk oan sira hotu, husi alin na'in-rua ne'e ba ita-boot sira hotu. Fiar katak saida mak ita-boot sira-nia direitu, uza hodi di'ak ba. Oke, di'ak, ha'u liga ba iha señora, programa saida maka Plan Internasionál halo ba iha selebrasaun ida-ne'e no halo iha ne'ebé de'it? Sin, ami halo iha munisípiu tolu, Dili, Aileu no Ainaro. Programa prinsipál mak labarik feto hola pozisaun. Entaun, ami halo kolega sira, ha'u-nia ekipa sira iha Dili, Aileu, Ainaro, sira halo lobby ba ita-nia lideransa sira. Hanesan komandante polísia, administradór, diretór munisipál edukasaun no sira seluk tan. Iha Dili mós hanesan, halo mós lobby ba lideransa sira, sekretáriu Estadu, tan deputada sira, embaixadór sira, para sira bele fó sira-ninia tempu, oras 2 ou balu loron ida, iha sira-nia atividade ne'e iha ona. Entaun, orsida sira fó fatin ba labarik feto sai sira iha oras balun. Hanesan ezemplu, tempu ne'ebá ha'u mós asiste alin feto ida, Mércia, nia bá hola pozisaun embaixadór União Europeia, entaun ami bá vizita iha Dare, atu haree hasoru labarik feto Raila, no mós atu bá haree atividade ortikultura no ekoturizmu ne'ebé mak União Europeia fó fundus. Entaun alin feto mós nia fó ninia, embaixadór fó nia mensajen, depois fó hatete dehan agora daudaun ha'u-nia papél entrega ba, entaun nia mós ko'alia nu'udar embaixadór bá vizita projetu ne'e. Hanesan ema balu, ema hanoin ne'e buat ki'ik. Maibé loloos ne'e buat boot ne'ebé mak labarik feto dehan loloos ha'u ne'e bele sai embaixadora. Se karik iha oportunidade, iha rekursu ne'ebé mak ema suporta. Entaun, buat ki'ik ne'ebé mak Plan halo ne'e la'ós iha Timor de'it. Ami halo iha nasaun hotu-hotu ne'ebé Plan servisu ba, ho nasaun 83, hotu-hotu fó oportunidade para atu labarik feto sira bele hola pozisaun. Tanba ne'e mak iha biban ida-ne'e ha'u mós hakarak atu apresia ba ami-nia na'i-ulun sira, exelénsia sira, ne'ebé mak kada tinan sempre fó sira-ninia kargu iha oras balu atu labarik feto sira husi Aileu no Ainaro hodi mai hola pozisaun. Dehan lai belun sira, atu tan kalma lai. Ba rona-na'in no haree-na'in sira hotu, ita sei kontinua nafatin iha programa Café Dadeer, maibé ita pauza tiha minutu hirak nia laran, foin ita bele kontinua fila fali. Di'ak, belun sira hotu, ita kontinua fila fali iha programa Café Dadeer. Loos ka lae, belun Sérgio? Iha pauza nia laran ami husu dehan kayaknya ohin loron ba labarik sira, maibé ita husu mak ita ho ita sira ne'ebé mak idade boot ona ya. Tanba ne'e ita tenke dada lia uitoan ho ita-nia alin na'in-rua. Tanba ohin Jana husu dehan alin na'in-rua ne'e iha munisípiu Dili ka, iha munisípiu seluk, maibé sira dehan, oh, ne'e la'ós husi munisípiu Dili, maibé husi munisípiu ida ne'ebé ke rai malirin. Rai malirin. Ya. Aileu, Ainaro. Ne'e malirin tebetebes. Oke, ita ba fali alin ne'ebé mak naran Medisia. Ohin dada lia tiha Medisia mak ne'ebá, Janadia mak ne'ebá. Oke, alin Medisia ho Janadia mai husi munisípiu ida ka munisípiu ketak-ketak? Munisípiu ida. Bele uza mikrofone? Ha'u mai husi munisípiu Ainaro. Ainaro. Suku saida, belun? Suku Mausiga, postu administrativu Hatabeliko, aldeia Leotelu. Oke, ba rona-na'in sira, haree-na'in sira hotu ne'e. Ha'u mai husi munisípiu Ainaro, suku Surukrai. Oke, Surukrai. Surukrai. Ko'alia ha'u ohin, ko'alia fiar an dehan munisípiu malirin, maibé ba suku ida-ne'e ha'u seidauk bá ida. Oke, di'ak, liga fali ba ita-nia tema ohin, ita diskute hamutuk, oinsá ita-boot sira-nia partisipasaun ba iha selebrasaun Loron Mundiál Labarik Feto no mós atividade saida de'it maka alin sira halo durante. Tuir ona. Iha ami partisipa iha atividade Loron Internasionál ba Labarik Feto, i sente kontente no orgullu tebes. I ami halo atividade hanesan takeover, ne'ebé mak ami foti pozisaun iha oras ida nia laran, hodi lidera, no mós ami iha atividade hanesan fahe esperiénsia, no mós atividade seluk-seluk tan. Hanesan ha'u foti pozisaun SEKOM, tuur iha SEKOM nia fatin oras balu nia laran. Wah. Zenadia foti saida, Zenadia? Prezidente Konsellu Juventude. Oh, prezidente sai, ne'e prezidente kedas, ne'e la halimar, la tun prezidente. Oke. Entaun bele dehan kala atividade ne'ebé mak sira hala'o ne'e, bele dehan ita-boot sira mós akompaña nafatin. Sin, sira ami naran chaperone, ne'ebé mak akompaña sira la'ós iha atividade, maibé durante sira hela iha ne'e. Sira mai kedas iha semana kotuk iha sábadu, entaun iha ne'ebá kolega plan sira sempre troka malu hodi iha sira-nia sorin, akompaña sira, fó asisténsia nesesária bazeia ba sira ninia nesesidade durante Dili. Atu dehan de'it, alin na'in-rua ho alin sira foti take over ne'e ami-nia sponsor child. Sira sei hamutuk ho ami durante to'o tinan 18. Sin, tanba ne'e mak sira mak razaun Plan Internasionál iha ne'ebé de'it, inklui Timor-Leste, eziste. Tanba ne'e mak ami iha obrigasaun hodi empodera sira no mós fó atividade sira ne'ebé iha hodi bele fó benefísiu direta i indireta ba sira no sira-nia família iha Aileu no Ainaro. Oke, di'ak, diretór, ita hakat fali ba alin sira-nia atividade ne'ebé mak hala'o ne'e. Alin sira-ne'e mai hamutuk ho ita-boot sira hotu iha Plan Internasionál ne'e, ita-boot sira mak bá sira-nia eskola ka, se sira mak hakbesik an ba ita-boot sira-nia fatin? Hanesan ohin ha'u dehan, sira ami-nia sponsor child. Entaun família sponsor iha kada suku iha Aileu, Ainaro, entaun ami iha mós staff ne'ebé mak sempre ho sira, foti sira-nia foto, halo komunikasaun ho sira-nia sponsor parent, inan-aman sponsor iha rai-liur. Entaun sira hatene, depois sira bá ko'alia ho inan-aman, mak inan-aman hatán, identifika sira. Kada tinan sempre troka. Tanba ami iha sponsor child hamutuk 20.500. Sin. Além de sira hola parte ona atividade sira hanesan ne'e, iha formasaun ruma husi Plan rasik atu nune'e bele kapasita sira? Sin, iha atividade Aliansa Labarik Feto no Girls Out Loud, ami koko atu hamutuk ho sira para bele hala'o atividade hanesan public speaking, treinamentu lideransa, diskusaun kona-ba saúde seksuál reprodutiva, dala ruma sira tenke akontese ida-ne'e i kolega sira bá haree mós ho sira ninia tempu tanba sira mós eskola. Sin. Entaun dala ruma be sira iha sira-nia relasaun ne'ebé mak besik ho ami-nia ekipa sira husi sponsorship. Oke. Sin. Di'ak, ita halai fali ba alin Medisha. Durante hamutuk ho Plan, saida mak alin aprende iha ne'ebá? Aprende kona-ba hanesan giving online, giving online. Yes. Di'ak, ha'u mós nu'udar membru Aliansa Labarik Feto Munisípiu Ainaro. Durante ami hamutuk ho Plan, Plan sempre hanesan, bainhira iha ami-nia eskola saneamentu bee la iha, Plan hanesan ajuda, no ami-nia eskola mós hetan risku, Plan bá halo bronson, durante ha'u hamutuk ho Plan Internasionál iha Munisípiu Ainaro, ami sempre hanesan, sira sempre halo treinamentu ba ami, no mós atu ami atu fahe ami-nia esperiénsia. Oke, no mós bá fahe esperiénsia ba kolega feto maluk sira seluk. Sin, sin. Oke. Entaun bele dehan karik iha Munisípiu Ainaro ne'e, alin na'in-rua ne'e mak tuir iha tan sira seluk? Sira seluk, sira hamutuk na'in 10 mak iha ne'e. Oke. Tanba pozisaun 10 mak sira sei foti durante semana ida. Sira Aileu ho Ainaro mai hotu, sira iha Ainaro sira iha pozisaun ualu ne'ebé mak sira hola pozisaun, Aileu mós hanesan. I ohin loron halo selebrasaun loron mundiál iha Aileu, Ainaro. Foku iha ne'ebá. Foku iha ne'ebá. Baibain sempre halo Dili, mas agora ami halo Aileu, Ainaro, tanba Dili ho COVID ne'e, entaun ami la iha selebrasaun halo, maibé hamutuk ho tanba sira bainrua fila ona. Entaun ami sei han hamutuk ho sira para bele ko'alia halimar ho sira antes sira fila. Aban mós ami hamutuk, servisu hamutuk ho Governu Austrália, liuhusi PhD, ne'e doadór ida, Partnership for Human Development, sei hakarak atu halo workshop ho sira hotu para atu rona sira ninia advice kona-ba saida mak PhD no Plan no mós ita hotu bele fó oportunidade másimu liután iha nivel, iha parte edukasaun no mós saúde. Ne'e aban sei akontese loron sorin. Loron sorin. Oke, liga ba iha atividades Plan sira-nian liga liu ba labarik feto. Oinsá sira-nia partisipasaun iha programa sira-ne'e? Sin, sira-nia partisipasaun direta i indireta. Ezemplu, hanesan bee saneamentu, sira indireta hetan benefísiu. Ida partisipa liu ne'e sira-nia biin maun boot ou sira-nia inan-aman. Iha mós empoderamentu ekonomia, ne'e foku ba rai no empréstimu osan, atividade hortikultura, ne'e sira-nia biin maun ou sira-nia tian, sira-nia aman sira partisipa. Entaun, liga ba Aliansa Labarik Feto, Girls Out Loud, ne'e dedika espesiál ba sira direta hodi bele envolve iha atividade ne'ebé Plan iha. Oke. Entaun bele dehan katak alin sira ne'ebé ke mai ne'e husi munisípiu Ainaro ho Aileu ho munisípiu sira seluk iha? Lae, ami só servisu iha Aileu ho Ainaro. Oh, Ainaro de'it. Sin, ami-nia misaun ne'e, Ami lakohi servisu iha munisípiu hotu i depois impaktu ladún boot. Ami hakarak foku ba munisípiu ida rua, maibé ho impaktu boot, mak depois ami bele muda fila fali ba munisípiu seluk. Entaun bele dehan katak agora daudaun ne'e ita-boot sira fokus lai ba munisípiu rua. Aileu, Ainaro, sin. Entaun depois de tinan hirak nia laran foin hakat fali ba munisípiu seluk. Ida-ne'e di'ak liután. Sin. Maibé ami mós iha fundu sujadór balu, ne'ebé mak implementa mós iha Lautém, husi ami-nia parseiru lokál, iha Dili rasik, tanba ami iha ne'e, entaun ami atividade liuliu hanesan suporta umanitária, COVID sira-ne'e ami foku mós iha Dili, no mós balu iha Same, no iha Ermera. Maibé foku loloos iha Aileu, Ainaro. Oke. Di'ak belun sira, ita sei kontinua dada lia nafatin, maibé agora daudaun tempu atu entrega ba belun sira hotu husi Diresaun Meteorolojia no Jeofízika. Atu nune'e ita mós bele hatene previzaun do tempu ne'ebé akontese iha munisípiu Dili, munisípiu Ainaro mós, iha munisípiu Aileu mós, mós munisípiu seluk, tanba ne'e ita entrega ba Diresaun Meteorolojia no Jeofízika. Timor-Leste, hamutuk ho ami Diresaun Nasionál Meteorolojia i Jeofízika, ne'ebé sei lori previzaun do tempu ba ohin loron iha 12 munisípiu, inklui RAEOA no postu Ataúro. Em jerál, ba ohin loron, atmosfera estavel, iha parte lokraik atmosfera instavel ka maioria kalohan taka. Ouvintes telespetadores, atu hatene informasaun di'ak liután, mai ita haree no rona hamutuk iha munisípiu Dili. Ho kondisaun tempu iha dadeer-saan naroman, iha lokraik udan chuvisca, anin huu ho velosidade husi anin huu velosidade husi 4 to'o 16 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 24 no másimu 30 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Dili, ita haree fali munisípiu Likisá, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan naroman, no iha lokraik udan chuvisca, anin huu velosidade husi 3 to'o 11 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 23 no másimu 29 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Likisá, ita haree fali munisípiu Ermera, anin huu velosidade husi 2 to'o 11 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 17 no másimu 18 graus Celsius. Ita husik fali iha munisípiu Ermera, ita haree fali iha munisípiu Aileu, iha parte dadeer-saan, ho kondisaun tempu dadeer-saan naroman, no parte lokraik udan chuvisca, anin huu velosidade husi 3 to'o 16 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 18 no másimu 27 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Aileu, ita haree fali iha munisípiu Ainaro, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan naroman, no iha parte lokraik udan chuvisca, anin huu velosidade husi 3 to'o 19 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 16 no másimu 26 graus Celsius. Ita husik fali iha munisípiu Ainaro, ita haree fali iha munisípiu Manatuto, iha kondisaun dadeer sei naroman, no iha parte lokraik naroman no sei kalohan taka, anin huu velosidade husi 2 to'o 19 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 23 no másimu 30 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Manatuto, ita haree fali iha munisípiu Baucau, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan naroman, iha parte lokraik naroman no kalohan balu, anin huu velosidade husi 2 to'o 20 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 24 no másimu 31 graus Celsius. Ita husik fali iha munisípiu Baucau, ita haree fali iha munisípiu Viqueque, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman, no iha parte lokraik kalohan taka, anin huu velosidade husi 2 to'o 16 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 23 no másimu 30 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Viqueque, ita haree fali iha munisípiu Lautém, ho kondisaun dadeer sei naroman, no parte lokraik naroman no kalohan taka, anin huu velosidade husi 2 to'o 20 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu husi 22 no másimu 30 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Lautém, ita haree fali munisípiu Manufahi, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman, no parte lokraik naroman no kalohan balun, anin huu velosidade husi 2 to'o 14 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 20 no másimu 29 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Manufahi, ita haree fali iha munisípiu Covalima, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman, no iha parte lokraik naroman no kalohan taka, anin huu velosidade husi 3 to'o 15 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 24 no másimu 31 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Covalima, ita haree fali iha munisípiu Bobonaro, iha parte dadeer-saan sei naroman, no parte iha lokraik naroman no kalohan taka, Anin huu velosidade husi 4 to'o 16 quilómetro por hora, ho temperatura mínimu 23 no másimu 31 graus Celsius. Tuirmai ita sei haree fali iha RAEOA, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan naroman, no iha parte lokraik naroman no kalohan balun, anin huu velosidade husi 4 to'o 23 quilómetro por hora, ho temperatura mínimu 24 no másimu 30 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu RAEOA, tuir fali mai ita haree ba iha Ataúro, iha dadeer-saan sei naroman, no lokraik naroman no kalohan balun, anin huu velosidade husi 3 to'o 12 quilómetro por hora, ho temperatura mínimu 23 no másimu 30 graus Celsius. Di'ak, tuir fali mai ita sei haree fali iha kondisaun laloran. Iha Tasi Feto ho laloran nia aas 0.3 no 0.8 metru normál, no Tasi Mane 0.7 até 1.0 metru normál. Ouvintes, telespetadores no Rádio Televizaun de Timor-Leste, ida-ne'e mak previzaun de tempu ba ohin loron nian. Ha'u Simão Godinho de Araújo sei entrega fali ba belun Aziu no belun Jana. Até próxima. Oke, obrigada barak ba belun Simão, husi Diresaun Meteorolojia Jeofízika, ne'ebé mak hato'o ona informasaun kona-ba previzaun do tempu ne'ebé mak akontese iha 12 munisípiu, inklui mós RAEOA ba edisaun ida ohin no mós laloran tasi nian. Ne'ebé, ne'e para husi komunidade sira ne'ebé mak halo viajen husi Oekusi, Ataúro, ida-ne'e mós tau atensaun nafatin, atu nune'e bele sira-nia viajen ne'e la'o susesu nafatin. La'o susesu nafatin. Se kuandu udan la mai, rai-uut mai ita sei hetan. Sin. Di'ak, ha'u liga ba iha alin na'in-rua, alin Medice ho Zenadia. Oinsá alin na'in-rua nia sentimentu, prezensa Plan Internasionál ba iha alin na'in-rua nia fatin? Sente oinsá? Sente kontente tebes tanba Plan bele hakat diretamente ba haree ami-nia problema sira, i liuliu liga ba edukasaun, tanba dala ruma ami menus hanesan, maske ami-nia bee iha ami-nia aldeia barak, maibé hanesan komunidade sira dala ruma la iha kbiit atu sosa mangeira, ho Plan nia prezensa ba, Plan dada bee mai iha tanke sira, iha besik komunidade nia uma, atu nune'e komunidade sira uza, tanba liuliu ba ami labarik, atu konsumu bee moos hodi di'ak ba ami-nia saúde. Oke. Oinsá ho alin Zenadia? Medisa. Sente hanesan kontente ka lae? Sente kontente tebes tanba Plan bá fahe hanesan kantil, klin, fahe sasán barak ona mai ami. Oke. Sente kontente no mós bá fahe informasaun mai ami. Ba ita-boot sira hotu. Di'ak, ita bá fali diretora, tanba ohin sira konta dehan ita-boot sira mós apoiu bee moos ba labarik sira ne'e. Ne'e tama mós ba programa Plan nian? Sin, ami-nia programa ida bee no saneamentu. La'ós bee de'it maibé koko para atu, agora daudaun hanesan iha fatin balu, débitu bee mak la to'o duni. Entaun agora servisu hamutuk mós ho maun Ego para atu hanesan bele konserva bee matan. Entaun ida-ne'e, atividade ida-ne'e komesa ona iha 2004. Iha Aileu no Ainaro ami foin tama iha 2015. Entaun bee no saneamentu ne'e ami-nia programa prinsipál ida, depois empoderamentu ekonomia, haforsa edukasaun, saúde seksuál no reprodutiva, i depois mós rai no empréstimu osan, ortikultura, iha mós atividade hodi hasai konsiénsia no hodi hapara violénsia ho bazeia ba jéneru, i depois mós hamenus redusaun, hamenus risku dezastre, hanesan ohin alin Zenani mensiona, ami foku ba eskola. Ami mós iha atividade boot, foku ba mudansa klimátika. Entaun, ida-ne'e saida mak Plan halo, i aleinde ita halo, i ami iha Aliansa Labarik Feto, no mós labarik feto ho lian ne'ebé mak maka'as para ema bele rona no konsidera. Atividade sira-ne'e hotu, programa prinsipál Plan nian ne'ebé mak halo beibeik. Ami iha fundus tipu rua, ida husi doadór sira. Hanesan Uniaun Europeia, Governu Austrália, depois Governu Sweden, no mós Star Fund kuandu iha emerjénsia. Maibé ami mós iha fundus sponsorship. Ne'ebé mak fundus ami kada tinan sempre iha. Entaun bele halo atividade ne'ebé mak liuliu foku hodi bele responde ba nesesidade família sponsor ne'ebé mak ami servisu ba hanesan família Zenadia no Medisa nian. Oke, liga ba iha kapasitasaun ba iha labarik feto iha Timor-Leste, ida-ne'e, sei halo kontinuasaun kada tinan ida-ne'e, hanesan kada fulan ka ou tinan mak foin halo implementa? Ida Girls Get Equal ne'e kada tinan, tanba ami foku ba selebrasaun Loron Mundiál Labarik Feto. Hakarak atu fanun na'in-ulun sira para atu bele haforsa liután ita-nia suporta ba labarik feto. Tanba dala ruma kuandu ita dehan labarik, ema dala ruma asosia barak labarik mane. Entaun labarik feto sempre ema haluha dehan, oh, di'ak hela ba eskola mós inan-aman sira fó, dala ruma, mas agora iha mudansa ne'ebé mak di'ak loos. Asesmentu ka asesu ba edukasaun, labarik feto mós iha asesu ne'ebé mak di'ak loos. Ne'e seidauk to'o, hanusá sira bele kontinua eskola, tanba dala ruma iha eskola sintina ba feto la iha, sira, kuandu sira-nia menstruasaun mai kada fulan sira tenke falta durante loron hira nia laran, ne'e bele halo sira tenke husik eskola. Entaun, halo sira, suporta sira bele asesu ba edukasaun, ne'e seidauk to'o. Tenke nafatin mantein sira iha edukasaun to'o sira bele atinje sira-nia mehi. Entaun, ida-ne'e mak ha'u hanoin, plan, namutu, organizasaun barak ne'ebé mak servisu iha Timor, foku hodi luta ba ida-ne'e. Jadi maibé hanesan plan ami lidera ba asuntu realizasaun direitus ba labarik feto, ami mak lidera asuntu ida-ne'e. Iya, oke, ita halo fila fali ba na'in-rua. Ba alin Jenadia mak uluk, bele hato'o, alin Jenadia mai husi eskola ne'ebé, tanba ita hatene katak iha Ainaro kan, ita-boot na'in-rua kan, di'ak ida mai eskola la hanesan. Loos. Oke. Di'ak, obrigadu. Ha'u-nia naran kompletu Janadia Amaral Mendonça dos Santos. Ha'u mai husi eskola EBC Beubo Nunu Moge. Ha'u hela iha aldeia Liotelu. Oh, kompletu. Klase hira? Sétimo ano. Sétimo ano. Di'ak, obrigadu. Ha'u naran kompletu Medícia dos Reis, husi eskola Venâncio Fras, Ainaro Vila. Ainaro Vila. Oh, Vila oan sira mak mai ne'e. Oke, di'ak, ita bá fila fali alin na'in-rua. Natoon atu mai iha munisípiu Dili ne'e, hanesan husu mamá ho papá, mamá ho papá hatán kedas ka? Abin ka tiu sira husi Belém tenke bá to'o tiha ne'ebá mak amá ho apá hatán hodi mai Dili? Wainhira rona katak atu mai take over iha Dili. Ha'u-nia mamá ho papá sempre hatán ha'u mai tuir atividade kualkér. Tanba ida-ne'e impaktu ne'ebé pozitivu tebes ba ami-nia futuru. I foufoun dehan hanesan ne'e, ha'u-nia apá husi Dili bá langsung Ainaro, tanba ha'u kan hanesan sa'e kareta ladún toman ne'e. Oh, la toman. Ne'e mak papá, ha'u-nia pai dehan atu bá tula de'it ha'u ho motór, maibé labele tanba ida-ne'e responsavel plan nian. Wainhira hanesan maun sira husi plan bá fó karta ida ba eskola, karta ida ba inan-aman, i ha'u-nia mãe asina duni, ho pai. Sira suporta. Suporta nafatin família. Lembra husu ha'u, ami-nia apá amá sente kontente, mós ha'u mós sente kontente tebes. Ne'e ba eskola, plan lori surat ida ba plan sira ba ami-nia profesora turma asina, no mós ha'u mós asina. Asina ne'e mamá. Apá amá mós asina. Asina, oh, entaun apá amá mós apoiu ya, ba oan sira, la butir oan sira ba atividade ne'ebé ke di'ak. Ne'e se buat ida aumenta sira-nia esperiénsia ba futuru oin mai, sira mós iha mentál ne'ebé mak forte atu halo sira-nia atividade. Sin. Di'ak tebes ba alin sira hotu. Di'ak, liga fila fali ba iha diretora, planu saida maka plan iha atu suporta ba iha labarik feto Timor-Leste sira ba iha futuru nian? Sin, antes atu ba ida-ne'e atu haforsa tan, ami hetan konsentimentu husi eskola liuliu husi inan-aman sira. Konsentimentu lori sira mai durante sira iha ne'e no kuandu hanesan agora sira sai televizaun, foto sira-ne'e, foto ne'e inan-aman sira, sira hatene kona-ba ida-ne'e i sira fó lisensa ne'ebé mak di'ak loos, para bele uza sira-nia oan sira-nia imajen, liuliu kuandu foto tau Facebook ne'e, sira fó hotu. Tanba ida-ne'e mak prinsipál, liuliu liga ba asuntu salvaguarda ba labarik. Ami-nia planu mak nafatin hanesan ohin kontinua ho atividade sira ne'ebé mak plan iha, liuliu mós atu haforsa ba Aliansa Labarik Feto. Wainhira ko'alia Aliansa Labarik Feto ne'e la'ós labarik feto de'it mak iha laran. Porsentu 70 labarik feto, porsentu 30 labarik mane. Tanba ita hatene dehan kuandu labarik feto bele hetan sira-nia igualdade ho di'ak, se karik ita servisu hamutuk ho labarik mane sira. Entaun ida-ne'e mak ami halo, kontinua no mós Girls Out Loud. I ami mós hetan priviléjiu boot ida, tanba ami servisu hamutuk ho Exelénsia Esposa Prezidente da Repúblika, Señora Cidália, sai ami-nia embaixadora. Hodi halo kontinua luta ba trava kaben sedu no isin-rua sedu, no mós hamenus violénsia kontra labarik, liuliu labarik feto no foin-sa'e feto no feto sira. Entaun, ami ho Exelénsia Esposa da Prezidente servisu hamutuk kuaze tinan ida liu ona, para atu hanusá bele ho maneira oioin, liuliu mós atu bele mós fanun ita-nia ulun sira para polítika ne'ebé mak iha, fó vantajen liután ba ita-nia oan sira hotu, espesialmente ba oan feto sira. Wainhira ami ko'alia oan feto sira, inklui oan feto ho defisiénsia, no mós oan feto LGBTI. Entaun, oan feto diversidade. Di'ak, ba fali alin na'in-rua, imi na'in-rua nia esperansa ba futuru ne'e mak saida? Di'ak, obrigadu. Ba ha'u hakarak esperansa ba futuru, hakarak labarik feto sira livre husi asesu ba média sosiál, hanesan Facebook, Instagram, TikTok, no mós husu ba governu, liuliu ba governu sira, atu kria kampu de traballu, atu nune'e labarik feto sira ne'ebé mak hanesan sai eskola, tanba rende ekonomia, atu nune'e sira mós bele hanesan servisu hodi sustenta sira-nia família. Mós husu ba governu sira bele tau matan mai ami nafatin tan. Oke, nafatin tau matan ba ki'ikoan sira tanba sira mak futuru ba ita-nia nasaun ida-ne'e ba bainrua nian. Ida-ne'e sira-nia ezijénsia, espera katak governu sira agora daudaun akompaña hela sira. Akompaña hela. Amin. Di'ak, ikus, diretora iha mensajen ruma atu hato'o hela ba ita-nia ouvintes no telespetadór sira, liuliu ba labarik feto iha Timor-Leste, relasiona ho komemorasaun Loron Mundiál Labarik Feto. Sin, dala ida tan fó parabéns ba oan feto sira iha mundu tomak, liuliu iha Timor-Leste, no espesialmente iha munisípiu Aileu no Ainaro. Atu dehan de'it, labarik feto iha matenek ne'ebé mak di'ak loos. No saida de'it mak inan-aman, pleno mós na'i-ulun sira-ne'e hotu-hotu halo ne'e para atu labarik feto sira bele aprende ho di'ak. No mós wainhira matenek ona bele lidera asuntu ne'ebé mak relasiona labarik feto. Hodi sira bele foti desizaun, espesialmente desizaun para atu bele kontinua eskola, labele kaben sedu, labele isin-rua sedu. No mós to'o ikus sira bele atinje sira-nia direitu, realiza sira-nia direitu ho seguru no protesaun másimu. Obrigada. Oke, mensajen ne'ebé mak furak ba alin feto sira hotu ya, tanba ohin loron ne'e loron ita-boot sira-nian, kontente ba saida de'it mak ita-boot sira halo. Kualkér atividade saida mak ita-boot sira halo, bele enjoy nafatin ho kolega feto maluk sira hotu. Mós inan-aman sira mós hanesan nafatin fó apoiu ba oan feto sira, labele hili de'it mane ya. Maski ha'u-nia kolega ne'e be mane mesak iha klaran. Sira keta iha mensajen, iya, bele hato'o mensajen ba feto maluk sira, liuliu ba kolega sira. Loron espesiál ida-ne'e. Loron espesiál. Mensajen. Husu ba feto maluk sira bá nafatin ita-nia eskola. Oke, bá nafatin eskola. Maski iha uma dehan fase hela bikan te'in hela de'it, bá nafatin eskola. Mensajen ba feto maluk sira, atu labele ta'uk no moe atu tuir kualkér atividade ne'ebé mak iha ita-nia suku ka ita-nia munisípiu, tanba ida-ne'e fó impaktu pozitivu tebes ba sira-nia futuru. No mós husu ba joven sira atu labele ta'uk hodi lidera. Obrigadu. Nada. Mensajen ne'ebé furak husi ita alin na'in-rua ya. Primeiru sira sei atu ko'alia sei ta'uk-ta'uk, agora haree atu hotu ona sira sei semangat ne'e komesa mai ona ya. Tanba ohin loron, loron espesiál ba sira hotu. Oke, espera katak ne'ebé mak akompaña hela, ba inan-aman sira akompaña nafatin ita-boot sira-nia oan nia atividade. La'ós katak sira-nia atividade sira halo de'it ita-boot sira la akompaña, lae, nafatin. Ita-boot sira mak tau nafatin atensaun ba sira, liuliu wainhira sira uza média sosiál, ita-boot sira mós iha direitu atu akompaña nafatin oan sira, no mós atividade saida de'it. Iha sira-nia ransu mós ita-boot sira mós tenke akompaña nafatin sira. Tanba, ya, nu'udar inan-aman nia servisu ka nia papél mak ne'e tau matan ba oan sira. Di'ak, tanba tempu, ha'u Jana Rodrigues. Ha'u Sérgio Silva. Hodi ekipa sira hotu ne'ebé mak servisu iha programa Kafé Dadeer hato'o dadeer di'ak ba ita-boot sira hotu, bom atividade i parabéns ba labarik feto sira hotu iha Timor-Leste. Liu tan, obrigada.